Itu Nyi, no, yang gembel no, belah sana no. Ini, Pak. Iya, itu yang gembel. Nah, itu tuh, nah, itu tuh, kulir, kulir. Pegangin gua, pegangin. Itu dia jatuh nih. Ya, udah tenang. Buset, ini gua ketiban, lalu sih. Hot deh. Maaf, Bar, sengaja. Emang tahu. Udah ada turun, Nyi. Udah banyak. Tuh, Udah, Pak. Udah. Awas. Set deh. Kemplang ini mah lumayan ini. Pegangin gua, pegangin. Ya, ayo gua pegangin. Ini jatuh nih. Ya. Buat orang bilir mah ini, Nyi. Coy ya. Apa, Mbak? Lah apel ini. Apel Bekasi. Orang Cibuntu doang yang punya, Mbak. Ses. Weh, panen nih. Yah. Sawah kok. Tahu itu, Mbak. Palingnya kemarin dia pengen minta capi. Ih, Ada, gua sekarang udah kerja ki, udah bukan kalawangok. Lah, terus apa? Gogorigo. Urup. Mau ngapain lu kemari? Lah saya mau ngelancongin Nyai, Mbak. Saya mah kangen banget sama Nyai. Ambu abah mah ih. Ora pisan. Ngelancong Nyai. Wah, ora. Pengangguran berat pengen ngelancong anak gua. Tak mau, Nyi? Barangan banget pakai segala pengangguran berat. Sekarang mah gua udah jadi orang sukses, Mbak. Sukses apaan lu? Motor siapa ini lu bawa? Lu nyolong lu ya? Ini motor saya ki, motor hasil jadi payah dagang nih es krim yami. Aki-aki mau romannya, orang mau percaya baik sih sama saya. Mentang-mentang saya jelek. Ya, hebat juga lu sekarang lu ya. Buset deh. Es krim yami ini kalau pengen tahu mah. Gua kalau orang lebaran orang beli ginian tong, orang kuat. Lu bisa jualan kayak gini bagaimana mulanya? Mulanya saya mah tebang lihat Instagram Bang Ruhiat titik R. Takanu? Nah ternyata Bang Ruhiat titik R itu dia sebagai distributor es krim yami di Bekasi, Mbak. Coba gua ngeliat isinya. Coba Bang niat buka apa? Tuh, Mbak, produknya. Wah, iya ini bener banyak. Ini apa ada yang seember nih ya? Lah, iya dong. Sama, Bang, kemasan. Ini. Nih, kalau yang ini kedoyanannya Iba nih. Ya elah angger banget apa ge kedoyanan lu mulu. Udah ambil buat Nyai, buat Hani, ini mah khusus. Nih, Mbak. Yang ini kalau ada orang yang pengen hajatan, kali gitu namanya tamunya pengen dikasih es krim. Nih bisa nih, pesen yang begini. Busut buat tetamu ini ya. Lah iya dong. Nih, Mbak, rasanya ki banyak. Uh-uh. Bisa milih kita. Ada yang rasa coklat, ada yang rasa vanila, rasa stroberi, rasa capi mau ada. Terus kalau gua pengen dagang apa gimana? Gampang, Mbak. Kalau emang Bapak bener-bener mau dagang, nih caranya begini. Bapak kan kemari dulu. Mana gua? Nah, itu tuh. Bapak naik nih kemari. Sini. Iya. Gini. Lah iya tumpakin. Motornya hidupin. Nah, Lah terus? ke jalan ke sono. Lah lu? Pacaran sama Nyai. Lah sengke lu. Ya lari sih ya. Ah, elah. S S S es krim Miami Miami minta es krim dong. Es krim yummy.